Não estás abrindo, tá passando nenhum dia, inclusive, não estás abrindo um Corão, topa assunto de violência. We zijn daarmee boos in Juventude en de organisatie Action Break Silence voor Inglaterra. A komisar train casi 2000 mucha moya na corso pa sinya na defender na kurpa. I think it is. This is actually we're looking at stopping violence against women, but as a very last option, we're using physicality to actually get women to feel a sense of empowerment. So this is actually defensive moves that we're practicing now rather than violent. Voluntario na Humber. I moe aan je les die technica nam promeer qua commissar instruïe moche moe nam kiko hasi ora nam keda ataka. Okay, good Raul. 30%. Okay, good. Lo que va si a awe kun nos turgene moe tun warrior ding nos. Dus ora nos ta si e parti praktiko, nos mira kun e guerrero den bota lanta para y kun bota si todo por todo pa defende bo mes. Ki es eita guerrero den bo? E guerrero de mbota hende mwe hopi benanta stigma nan como suave nanota sin nada pero ora ta depende di bo vida então agresor ta riba bo bo ting e cose e espiritu di guerrero ta lanta de mbo anto como ta defende bo mes anto aki nan bota sinha di usa turbo 5 dedo nan bo no mese ta box do bo no mese ta sinha nada special pero e technique di usa bo dedo nan como rudia. I think women are natural warriors anyway. If you look at how well mothers look after children and you look at how well moms, the lengths that mothers will go to protect children, I really, really think that there is an innate warrior in us. I think society tries to squash that, but women are an incredible force. And so we're just trying to say, own that warrior inside you. Be a beautiful, amazing woman, but understand that if somebody crosses a line, you have a right to defend yourself. Yakaba a train riba seixeng mucha moe di school nang Maria College e St. Joseph VSBO panantam bet un warrior ora nang ke data ka. Bosa maye bi ngayam bi den situasyon asi ne pero turkos kuma hasi ta hon instinctivamente. Danke Dios nada no pasa. Pero agora que bota mira como bo domina bo agresor e hasi tu lo que bo hasi pa bo corre bai for DJ. Tur participante an un t-shirt e un cadena panan ke da corda ribeles nang ku nang ahaya. A medida que reconhecemos que vai mais louco é o direito de defender nós mesmos. Nós temos que ir para viver de outra maneira com o outro. Para saber se nós estamos vivos em harmonia com o outro, não temos que ter técnica para nos defender nós mesmos. Dentro de Simão Benidero, eu treino 1.200 muitas mais de diferentes escolas avançadas para não também sim com defender a curva ou não queda atacar. Na novembro, eu tenho um treino especial para muitas homens também. A informado, Feivel Maduro, para notícias de estresse.